Hingke chwng chini giveaway phatsa oro rwi rohor sinai. Yang borok da phai. Yang le kwrwi. Ready, one, two, three. Khe kwchakha. Finally, chwng tini kaisa belai location kaham phai sok paikha. Chini Khumulwng ni bisingo no. Hingke chwng oro belai kaisa naithok ya damo jaga, belai naithok naidi. Saka o tongo bosra buphang nai naigina. Saka o kaisa bosra buphang tei current ST line bo rijak. Hingke hapung belai naithokmo gorwi naigina. Norok jaga kaham khe nai narwkdi. Belai naithok jaga. Belai naithok jaga, yang o lama bo kisa gana, bui yang baksa phai se tongo. Hingke bui gift kwlang thang phuru bui nugwi rikhai, bui video naya rok phatsa nai sinai. Aboni bagwi borok lai ri rohorna yang thang tongo. Belai lama kinar. Jaga to belai kaham. Hingke khwnagadi kaisa kok omo hingke belai sugo. Norok oro kai da mano saimaliya. Motamoti sugo. Bwswk foot wng namo. Soite 10-12 foot rok wngmano sokmani. Hingke norok kisa kosto ma khaisinai Khumulwng ni borok rok. Norok giveaway nanani bagwi hingke. Giveaway bo kisa expensive hingke ba tini ni bagwi. Naidi. Hingke norok kisa kosto ma khainai. Saka o kawi norok ma nahar sanai ta. Hingke kai da mano maya bole ang saimaliya. Belai kuchuk phiya. Hingke kajaknai rok to kisa misa lama tongo. Hingke norok khanani tangwi o jaga rogo ma rwkha. Belai khe kosto wngkha, belai khe kosto khai manna o. Abo hai kwbangma last video bo comment khlai baikha. Chwng aswk hakchal rogo thangwi bahai naharnai hinwi. Tamo khe obo janja area amo hai ta. Hingke hakchal hakchal ni dota ang saya. O je gana gini area phai manai jat rok bongni bagwi se rio ta. Hingke kisa misa video interesting ba tongthok rina bagwi kisa misa juda ma khaio, abo kuno ya norok kisa uansuk di. Mui mangso rok songkai chwng kwbangma mosla rok riya diba. Hingke video o kisa misa ma rwo. Je kwbangma comment khai jat report sanai rokni bagwi to do. Hingke abono tei norok kuno chajak ya rok ta wngdi ta. Tangwi abo hai khe khaikha. Amtwi rok hwnwi norok kuno aswk negative ta uansuk di. Obo just entertainment bo wngtwi hingke giveaway bo mantwi hingke video bo nai jate aram nangtwi amo hai ta. Hingke chwng giveaway bui phaiya sini phat phat ri si kwlangnai. Ayang borok da tong nai di. Borok da tong. Kwrwi, kwrwi. Kisa khodi. Ayang borok da tong nai di. Yang bo kwrwi na. Hingke rohor sinai. Ready. Yang nai di. Kwrwi, kwrwi. Kwrwi na. Hingke chwng chini giveaway phatsa oro rwi rohor sinai. Yang borok da phai. Yang le kwrwi. Hingke chwng giveaway rohor sinai do. Ready, one, two, three. Khe kwchakha. Hingke kwchakha chini giveaway. Saka o kwchakha. Current phala tola. Ayang buphango da kwchakha na. Current phala tola. Kwlai kha na. Hingke norok nai narwkdi kaham khe exact pala tola o. Oro jaga kaisa saki kotorma tongo. Chwng agi tamo hwnai rega kam rok khai khe saki narwkmani obo khai saki kotorjak. Hingke saka o kaisa bosra buphang tongo. Hingke belai jaga to interesting. Belai aram nangnai. Amo hai ma tongo. Tei oro kanai rok bo belai khe kosto khe ma kalainai. Nugwi belai mwnwi no muchung tongkha. Belai aram nangnai oro je kanai rok, gift na phainai rok. Kisa kosto ma khaisinai. Gift bo motamoti kaham hingke norok bo kisa kosto ma khaisinai. Obono guri ang teisa phunuk kwlangsina. Belai jaga naithok. Yang o kana jaga rok tongo. Hingke norok kisa kosto ma khaisinai ta. Orono. Hingke tini orono kwlangkha norokni bagwi. Kaham khe nai narwk de. Kaham khe nai narwk de. Hingke haino hai location sai rinai. Obo hingke Dukmali bazar yang park thamani lama. Park manjaya sini kaisa open market tongo. Aboni yang left side o phaikhe no yang girl hostel thangmani road. Hingke aboni kisa sa hapmani jaga khali tongo ta. Hingke o jaga no ekdom location. Oro phai nuk phainai norok saki kotorma saka o current pala. Hingke buphang kaisa bosra buphang tongo. Chwng agi o bosra buphangno khuklaimani norokno kaisa sai khna risino ang wngwi phaimani. Agi chwng bosra khukna thanglaikha. Hingke bosta rok twlang thalaikha ta aphuru to bosra bukur dam 5 taka, 6 taka, amtwi hai rok mano ta. Chwng ba chwrai ba aphuru sai manjaya, bom hai khe khuknai system rok pura khugwi thangkha ta. Pura yaphang ni simi khugwi thangkha. Hingke bosra buphang je khuknai rok sai manai belai buphang rimi. Hingke abo hai khe yaphang ni simi khuk thangte thangte ulo ongkhorna phuru khe tamo wngkha. Kuno jaga kaphikna, kaphigwi ongkhorna kwrwi kha. Pura mwnwi mankhe muitu manwi tabuk ma mwnwi oro bosra buphang nugwi. Je phaikha chao saka kuno jaga kaphikna kwrwi kha ba. Pura damsa. Hingke o jora abono muitu mano. Bosra khoknani bo kaisa technique nango ta. Ayang bosokni simi khogwi ma hayo, yaphangni simi ya ta. Hingke amo hai khe kwlai ani bwsak bohok rok kok thangbai kha dino. Belai kosto mankha ta. Hingke manma to mankha dino bosta thaisa hai. Amo hai ta. Hingke belai khoknani bosra risk tongo, yaphangni simi khogwi thangkha. Hingke abono muitu manwi sama se. Hingke o saka o bosra buphang norok nugwi mankha na. Hingke gana gini norok phaina phaidi nokni giveaway. Hingke norok abo hai khe giveaway rok rwo. Belai kosto khaijaknai abo hai rok hwnwi ta hinbaidi. Obo just video bo kisa aram nangtwi norokno entertain khaitwi je nainai rokni bagwi ta. Hingke borokno bo kisa entertain khainani bagwi se abo hai khaio. Hingke location belai kaham mankha tini. Belai naithoknai hai se. Hingke nanai rok bo kisa kosto ma khainai. Kisa kolom twi ma khibnai ta, saka o ma kanai ta. Hingke belai aram nangnai. Je na phainai rok bo belai mwnwi kothoknai. Hingke amswkno tinini bagwi norok na phaidi. Nokni giveaway saka o klang thangkha ang. Norok phai na phaibaidi sal thangya sini no. Tini koi tarik? 7 tarik. Tini 7 tarik. Hingke oro Khumulwng to area belai oro tongnai rok bo bango, hor phano kuno kirina kwrwi. Norok phai na phaidi dakti dakti. Je swkang phainai bono giveaway kaham mannai. Hingke o swkango baksa manliya kwbangma borok thangwi. Hai phano kok kwrwi je swkang thangnai bono mankha ta. Hingke je manya thangnai rokni bagwi ang nakar sano norokno, norok manyani bagwi kha dujak baksa. Ang nukha emne kwbangma video share khaikha baksa thangwi pathor simi rok nugwi kha. Hingke abono koinai norok dakti dakti khe phaiwi nokni giveaway tlangnani bagwi. Hingke belai hambai video nai tongmani bagwi. Hingke next bo location no khainai norok comment khlai sadi. Abo hai khe ang video ni phak phago norokni bagwi giveaway bagwi tongnai. Hingke belai hambai norok channel subscribe khaidi, support khaidi. Abo hai khe norokno ang hamjakmung rwi tongnai, ani je manmani, ani je sukmani. Hingke next video haino hai malainai, jotono no hambai, nokni gift na phaibaidi. Belai nobar hai tongo, kintu kaphro rogo kwlai bai khai ani kono dos kwrwi do. Hingke tei kaisa kok sanani bagwi se, je giveaway mannai norok kisa sa video, 1 minute rokni video khlai ano kisa share khaidi, jate ang bo naina muchungo sabo mankha ani giveaway rimani. Tei kwbangma lukurok bo naina muchungjago ta, dara sabo mankha kisa phunuk di hinwi. Hachal hachal ni to phai nai maya, na phai manya. Hingke je video nai tongnai rokni bagwi chwng sabo mankha, abo norok kisa je manai rok video khaiwi ano WhatsApp o share khaidi. Hingke WhatsApp number rok manya hingke norok video tola comment khaidi ta. Nini number kisa ridi dara hinwi hingke ang number rinai WhatsApp, norok amtwi hai khe nokni video kisa shoot khaiwi tisawi share khai ridi ta ano. Tamo hai ta, hwnkhe bui bo nugwi mano ta. Hwnkhe amswkno norok phaina phaibaidi. Ang tabukno video upload khai rwnai, srapsa bathagwi. Hwnkhe tinini bisingo no nai manai norok. Hwnkhe ang kisa try try khainai. Try rok. Borok tongo. Tei kagan. Ha. Belai kosto wngnai. O kaisa kaisa. Ba, ekla kai mano na. Kai maya wngya. Try khai naikha. Ongko sini bui noknai bui. Ha? Bui noknai.